Cèt rot dalam, teubiet cèt u luwa. Rugoe lah. Teuntèe tanyoe ureueng gasien, tabloe koran 5 kilo. Teupông ganji meusti teungoh kilo. Talabôh teupông ganji, tapeukab koran. Ha, ka peunoh bak kama koran mandum. Meukan teumalam linto ngon dara barô, seumalam beungoh hana teungeut lalè baca koran. Hal laén pun cit peugah man. Bukan lé sapeue jeuet peugah. Contoh nyang lôn keumeung peugah, teuhias syeuruga. Ini, uroe trok linto aneuk tanyoe kan, ureueng peungui peulamin, ka ipeungui peulamin. Tapi lam kama ka ipeungui cit lom. Iboh ija, padahai bintéh ka beuton, keupeue iboh ija? Iboh ija lom, langèt-langèt iboh lom, supré gantoe laén, ata awak peulamin nyan. Ha, singoh beungoh, linto dara barô ka lom bak jaga, ka, wadah, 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 keuneuk cok supré, peungui ho laén lom. Ha. Syeuruga ka teuhias. Neukheun lé Jibril, "Eh, burak, di antara burak-burak nyoe na saboh burak keumiet ateueh Muhammad, siap-siap." Ternyata ubena burak-burak ka teugrub-grub mandum, grung, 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 ka grub-grub burak seunang. Rupanya na nyang meukingking ulèe bahu lam burak nyan. Ka meutulak-tulak nyan. "Ah, han jak tem hai Muhammad ngon kah, nyoe pat ureueng ba Muhammad." Trok burak laén, "Alah, sosok kah. Meuminyeuk-minyeuk amla kaboh, han jak tem Muhammad ngon kah." Trok sidroe teuk, ai lôn adak minyeuk-minyeuk amla, pokok jih boh jok, boh beulangan, teutrok taboh na. Seuôt burak saboh teuk, "Ah, boh jok, boh beulangan. Kutakot cit boh jok, boh trueng, teutrok pakai plueng." Ka meudawa burak ngon burak. Rupanya na saboh burak lam kawan nyan iduek bak sagoe syeuruga, teungoh dimoe, teungoh diklik, eut, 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 eut. Neukalon lé Jibril, ubena burak laén mandum dalam keuadaan beuseunang, pakon burak nyoe saboh dalam keuadaan beuseudeh. Neubeudôh Nabi Muhammad di Jibril nyang cukéh burak nyan. "Eh, eh," dipaleng burak, "Ada apa? Kok nanya-nanya? Abang ini dari mana?" "Saya ini Jibril." "Oh, ada apa, Bang Bril?" "Begini, Dera." Kepala ke. Hai. Keupeue ka klik? Kenapa kamu bersedih? Padahai jaweueb lé burak, "Jibril, bagaimana saya tidak bersedih? Pengumumanmu telah menghancurkan hatiku berkeping-keping bagaikan kaca. Air mataku jatuh berderai laksana hujan. Makan tak enak, tidur tak nyenyak, Jibril. Karena Muhammad itu yang kau katakan sudah lama kuimpikan. Siang dan malam kuimpikan. Nama Muhammad itu sudah lama terukir di lubuk hatiku yang paling dalam. Bukan hanya di lubuk hati, tapi di dahiku saja sudah ada nama Muhammad. Coba lihat, Jibril." Rupanya bak dawan burak nyan ka na nan Muhammad. "Coba lihat, Jibril, namanya sudah lama kubawa, tapi aku tak kenal orangnya. Jibril, kalau malam ini aku tidak bisa membawa Muhammad, lebih baik aku mati, Jibril. Cabut nyawaku, Jibril." Geuteupeue Jibril, "Ai tugaih tarek nyawöng, kon tugaih lôn. Ada kan tugaih tarek. Sebab kan bukan pengumuman." Oh, meunyoe ka meuramah tu. Oh, preh ilèe, hana preh Jibril, ka preh ilèe. Ya Allah. Nyoe tanyong lé burak nyoe kiban cara nyoe. Nyoe kon jih bak Muhammad, bak lôn tarek nyawöng, ka tugaih, kon tugaih lôn, beutôi tarek. Neujaweueb lé Allah Taala ka peugah laju, jih laju keudeh. Hei burak, ternyata engkaulah yang akan membawa Muhammad. Ban jideungoe lé burak nyan meucukôp seunang teuh. "Eh, nyang serius, Bril. Eh, nyang serius, Bril." Geujaweueb lé Jibril, "Gob ka dua riôh hari kah mantong riôh." Ka tu barulah ibeudôh burak nyan itamong dalam, diteupeu ngon ôk, dipeuteumpông nibak bibi, diboh keu summa. Teuma diboh deungon budak lewat lagak meucilak mata, bajèe barô geunteng keuieng ôk meupunjot bak ulèe ubé boh leupieng. Bak badan ka iboh laju ata lawét nyoe patai kheun MOD. MOD, arak geutik uneun Rexona, arak geutik wie Rexini. Nyang pakai minyeuk wangi. Axe. Kesan pertama begitu menggoda, seterusnya terserah tetangga. Ka siap mandum, ka leungkap. "Jibril, aku sudah siap." Mikail, ka lheueh kacok imon Zam-Zam, ka lheueh kacok dua boh keundi, ka. Ka lheueh kapasoe iman Islam tauhid makrifah, ka. Ameunyo meunan cok imon Zam-Zam lom. Burak siap berangkat. Berangkatlah. Jibril rot uneuen, Mikail rot wie, Burak i teungoh. Udah beurangkat. Langsung bak Masjidil Haram. Neubeudôh Mikail nyak teumok imon Zamzam. Pakaian-pakaian syurga ka geuba ngon minyeuk-minyeuk wangi depu leungkap. Neubeudôh Jibril neupeudong Burak ikeue meuseujid. Neutamong Jibril lam meuseujid, nyak peugah Muhammad. Ka neucukéh Muhammad, "Assalamualaika ya Muhammad." Preuet teukeujot Nabi Muhammad. "Waalaikumsalam Jibril." "Oh Jibril, ada apa Jibril?" "Muhammad, perintah Khaliqul Alam, Rabbul Jalil, Allah Subhanahu wa Ta'ala, malam nyoe geuyue jak tueng gata Muhammad menghadap Allah." "Malam nyoe ajoe Jibril?" "Nyo Muhammad." "Siap Jibril." "Tapi Muhammad." "Ada apa Jibril?" "Sigohlom gata meurumpok ngon Allah, Allah juga memerintahkan kami untuk membersihkan dadamu." "Silakan Jibril." Lakée meu'ah Muhammad, jeuet. Geucok Nabi Muhammad geupeuteubiet u luwa. Na aneuk batée sineuk di luwa meuseujid. Geupeuék Nabi, srap, geupeuék sineuk batée, rap, geuplah dada. Jadi, manusia pertama dioperasi adalah Muhammad. Dokter spesialis Jibril. Geuplah dada, geusut até u luwa. Itanyong lé ureueng, han maté Teungku? Meunyoe nyan peurtanyaan, ukeue bék lé inoe neuduek. Lam glé Po teu Allah bah hana trok siaran parabola neuduek. Nyoe jameun nyan peurtanyaan. Di malam taeu bak TV macam ka jinoe, ahli medis macam peulaku. Operasi mata ureueng, mata isuet bandua, isuet bandua lheueh cuci, culok bak thot. Lidah hana paih, lidah itarek u luwa, culok bak thot. Jantong hana paih, jantong icangkok. Na ureueng nyang ka udeb ngon jantong karét. Ginjal hana beutôi, ituka ginjal ngon ginjal gob. Alheuh nyan rahim ureueng bisa ipinah-pinah. Ureueng-ureueng alheuh nyan keulahiran bisa diatur lawét nyoe, peureulée 5 thon sigoe meuaneuk, jeuet. Hana kumeuaneuk kali nyoe, itôb rahim dan sebagainya. Inong kon nyan nyang meupikeran lôn. Ukeue tatakot rahim ureueng inong icok peuduek bak ureueng agam. Ureueng agam ukeue ka mumè. Man cara segi mumè hana saban. Ureueng inong mumè rot keue, ureueng agam mumè rot rueng. Droe-droe teuh teudak ureueng agam ka lagée ureueng pakai ranseur jak u keudè. Bajée ka ibeudôh-beudôh. Tanyong, "Peue nyan?" "Mumè." "Padum buleuen ka?" "Rab 2 thon." Inoe macam-macam ka hai. Inoe barô nyan ka neupeugah. Meunyoe dari ahli medis macam ka. Meucontoh mantong, bak kayée hana neueu inoe. Tapula sibak bak kawét lhée macam iteubiet bungong. Bungong putéh saboh, bungong mirah saboh, bungong warna mirah jambu saboh. Lhée macam. Sibak bak kayée. Bak rambot inoe na bak rambot, tapula iteubiet boh rambot kusikureueng B saboh, saboh cabeueng. Blah ranoe boh rambot nona. Nyoe di Jawa na peuneumuan lom sibak bak kayée nyang bisa menghasilkan tiga macam, sejenis tapi. Meusti bak lansat, tapula bak lansat, saboh cabeueng boh lansat, saboh boh rambé, saboh boh duku nyang sejenis. Meunyoe tapula bak amplam, sibak bak amplam, blah ranoe boh amplam ié meunyoe kheun tanyoe, blah radeh boh amplam golek, blah ranoe harum manis. Di lhée macam iteubiet sibak bak kayée. Berarti ukeue tanyoe meunyoe tapula bak kayée 100 bak, berarti 300 bak bak kayée iteubiet. Sibak bak kayée lhée macam. Mungkin nyoe ukeue akan canggih laju, entah tapula padé, syab tapula padé, siblah teubiet padé, siblah eungkôt, siblah kicap, tinggai bak boh kuyueng. Mungkin. Bukai lé, kayée nyan tanyoe peugah. Nyang lôn keumeung peugah nyoe, neuplah dada Nabi Muhammad, neucok imon Zamzam, neupeusuci dada Nabi, neupeusuci até Nabi. Peue ata nyang geupinah lam até Nabi? Na ureueng peugah sifeuet dengki, khianat, iri hati. Kan sifeuet nyan nyang geupinah. Meusé tapeugah geupinah sifeuet dengki, muphom bak geutanyoe, Nabi awai na sifeuet dengki. Meunyoe geupinah sifeuet iri hati bak Nabi, muphom laju, Nabi awai na sifeuet iri hati. Tapi kon nyan geupinah, peue ata cit nyang geupinah? Teumpat. Di teumpat iri hati geupinah, teumpat dengki, teumpat khianat. Nyoe keu teumpat geupinah. Watée geupinah teumpat, entah nyoe tamong sifeuet nyan hana teupat. Ban geupinah teumpat iri hati lam até Nabi. Jadi watée nyoe tamong sifeuet iri hati lam até Nabi, bayeue hana teumpat, ya trép. Biasa meunyoe kana iri hati, na khianat. Ikeu lé khianat bak iri hati, lôn dalam tu. Tu iri hati, mulông hana teumpat. Ada. Keu khianat, "Oi, lôn ratu, teubiet mandum, hana teumpat." Seumpét that. Meukarat nyoe teutamong dalam, biem picét, teubiet, teubiet. Teubiet dua, teubiet. Nyan, itanyoe, watèe itamong seupôt iri até, blak itamong iri até. Ikheun lé khianat i likot, "Oi, na teumpat." Ipeugah lé iri até, "Ka pakat lom beuh dengki-dengki keu khianat, ramé that teumpat dang, luwah that, tamong ju, tamong." Ban ka itamong seupôt iri até, dia teungku han seunang udép teuh. Ureueng na seupôt iri até, gobnyan na seupôt iri até, geukalon teutangga, geu ureueng toe rumoh bloe Honda barô, i gobnyan ka deungoe. Rata peugah bak gob, "Peuhai droe macam korupsi." I gob tanoh blang ipeubloe. Tanoh lampôh ipeubloe, bloe Honda, dia ka peugah bak gob korupsi nyan. Ah, ibloe Honda korupsi. Na dua uroe lheueh geubloe Honda barô, geubloe kulkas, geubloe TV 29 inci. I gobnyan langsong lam rumoh sakét teuma. Keubeutulan di ureueng nyang bloe nyan ka hana jak sapeue-sapeue sabab teutangga. Na 3 minggu meutrok geutrok rumoh sakét geutanyong, "Ah, peue sakét na?" Geujaweueb, "Jantong." Sabab iri até cit jantongan jih. Geutanyong lé ureueng po rumoh, "Keu mana hana lôn teupeue. Ilôn pih ka leupah u Jawa baroesa lôn jak bloe Kijang Innova saboh nyang mita moto." Peugah lôn nyang murah Jawa. Ban geudeungoe gob bloe Innova pak maté. I gob bloe moto keu nyan maté. Adak meuipok lé moto maté, wajar. Nyoe gob bloe moto keu nyan maté. Nyoe sifeuet dengki. Jadi ureueng dengki maté teupatok basa Aceh bak teudong maté. Jrat. Nyoe keuh Nabi watèe keuneuk meurumpok ngon Allah, awai geupinah teumpat-teumpat nyan. Maka hana sifeuet nyan. Bak uroe nyoe tanyoe hék taseumayang, tapi dengki lam até hana gadôh. Iri até lam até hana gadôh, kaya gob hana takalon, mulia gob hana takalon, peureulèe peuneuk peuphèb gob dan sebagainya. Nyoe keuh sifeuet nyoe nyang cukup payah gadôh bak manusia. Ka? Sehingga neucok neupasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah, plak geutôb lagèe that dada. Geupeusoklah pakaian syurga karena geubri pakaian syurga, geuboh bèe-bèewan keuneuk meurumpok ngon Allah. Nyang keujeuet keuneuk meurumpok ngon Allah, beutari. Nabi Muhammad geupeusok pakaian syurga. Itanyoe kon, enteuk keuneuk meurumpok ngon camat, pakai bajèe jah. Meurumpok ngon gubernur, bajèe jah. Adak hana bajèe jah droe, sewa bajèe jah gob. Nak keudroe meurumpok gubernur. Enteuk tajak bak Jumat, na ureueng nyang inoe hat geujak bak Jumat mantong su bajèe Golkar. Bak beringin, ukeue ka watèe. Bahô sapat ngon takue jeuet. Sagoe blah radeh bajèe PDI. Hi keubeue ka hi buaya di dalam. Ka singèt, ka putih takue keubeue. Mantong sok bajèe nyan. Uroe Jumat, ang habéh gura geuduek bak sagoe. Alèh nyan tupi ka kunèng lagèe boh geutui. Ék ukèe geuitam. Misè ka itreun siblah. I babah meurijah-rijah. I jakrong tetron ka iék bak lipat daun. Ya, gob-gob. Kaya kai kamat, gaya meutan deungon. Ikheun lé ureueng sidroe teuk ka peugah hai kai kamat. Han tajeuet, pakon? Kadang aulia. Lampah taplè minyeuk bensin, tateuk aulia meudua boh model nyan lam meuseujid, tutong. Meurumpok ngon Allah habéh gura. Padahai meunyoe tameurumpok ngon Allah beugara, kiban? I gob jamaah gob, awak Afghanistan, watèe muprang ngon Amerika na, lam muprang, lam angén badai, lam abée, surban ipakèk, bajèe panyang trok u gaki. I muprang han rhot surban. I muprang han teuhah bajèe. Itanyoe iteken teusuet roh ureueng pih na. Iteken prang, meunan iteken ka suet bajèe dum ureueng. Ureueng inong ka sôk pakaian keutat, i gob neukalon lam prang. Nyang keujeuet, awak Afghanistan dubna geubantu lé Allah. Watèe jak Amerika, jikirém moto tang, jipot anoe, jibeudôh debu, badai debu. Gadôh moto tang lam anoe. Nyan kalau geubantu awaknyan lé Allah. Itanyoe kon, mikirém moto tang. Enteuk jipot angén, lam tanoh jibri moto tang, pun minimal. Ya, awaknyoe kan gadôh lam tanoh. Nyan geubantu lé Allah. Itanyoe kon, han geubantu nyan ban, hana tau pernah tabantu Allah. Hadirin yang berbahagia, bukan. Nyan kalau, jadi andai kata geutanyoe meusti lam uroe Jumat di masjid. Kita ureueng geupeusok pakaian, teungku-teungku haji, bajèe haji mandum, topi haji mandum. Adak kan geutanyoe pih teungku haji meusti keunong bajèe putéh, bak saboh masjid. Tabloe bajèe putéh sabab sunat uroe Jumat sôk bajèe putéh, pakaian putéh. Jakrong putéh, bajèe putéh, tabloe ju bajèe putéh panyang trok gaki. Sôk bajèe putéh mandum. Teuh sujud, Allahu Akbar. Teubayang ureueng sang-sang cit pat lam padang Arafah. Sang-sang hideh di Tanoh Suci tu mandum putéh mandum. Bèe wangi mandum. Allah Akbar, subhanallah. Cukup seunang hati. Alèh nyan teuh tameurumpok ngon Allah beutari, trok bak silop bila peureulèe tajak meuseujid silop meuhai mandum. Teukeudi bak rinyeun jeuet atô silop di watèe karfil aneuk rinyeun, aneuk rinyeun peurtama. Aneuk rinyeun keudua Apache mandum. Nyang yub Dodoni mandum. Meususun lhèe boh aneuk rinyeun ban lhèe macam silop. Ureueng seumayang teunang seumayang. Meusti ureueng nyang na silop Apache teuingat geuh, "Eh, icu watèe lom." Teuingat geuh meunyoe icu Dodoni, kucok apa, kucok karfil, meuhai karfil. Jadi hana susah ureueng, teutap aman seumayang. Tapi ureueng nyoe kon, asai tatrok silop meuhai, hana mangat até keu seumayang. Pakon teuingat teuh, icok watèe lom. Otomatis meunyoe ka icok silop kulét, nyang itinggai silop Swallow. Taeu teuk silop Swallow tinggai meuseujid mubaréh silop Swallow. Onte tapeuriksa silop Swallow nyan unon mandum-mandum wi lé soe-soe. Subhanallah umat Islam. Tajak u meuseujid, meunyoe andai kata meuseujid nyan luwah lapangan jih meuatô ikeue Kijang Innova mandum, BL-BL mirah. Ilikot Kijang Innova Avanza mandum. Ilikot Avanza Escudo mandum. Ilikot Escudo baru moto-moto sedan. Meuatô blah radeh Kijang kapsul mandum. Teunang taseumayang. Tapi uroe nyoe kon ureueng kaya payah geujak lam gampông jak seumayang. Ban geutamong ureueng kaya ngon moto mewah sab geupeudong moto, i gobnyan ban geucok mantong moto nyan. Mantong plastik kurusi, mantong plastik dalam. Ka trok ureueng gasien jak peudong itangen sampéng moto. Ureueng kaya meuduek-duek até geuh, ék reubah itangen ateueh moto droe. Meunyoe reubah keunong teutang meucureh moto droe ku 5 juta ongkoh deumpul mantong ongkoh cék. Meusti teukeudi geubeudôh ureueng kaya nyan geucok itangen, geupinah, geubeuet, geupeuduek laén. Peue keu lé ureueng gasien? Eh, sambang that! Sigoe mata tangen-tangen lam pinah. Nyan, kai ureueng gasien, bumi lanya gob, nyan teunang até. Nyang mangat tabeuet itangen, pam, tapéh beumaté geuh inan ngon cahi. Hadirin yang berbahagia, Nabi geupeusôk pakaian syurga, geuboh beubewan untuk meurumpok ngon Allah. Adak muroh tajak meuseujid tapakèk minyeuk wangi mandum teunang ureueng. Peulom bak musala, sab musala bèe minyeuk wangi, teuh tasujud, Allahu Akbar, bèe minyeuk wangi, tajeuet bèe tabeuet-beuet ulèe. Geutanyoe kon teuh tasujud bak musala tanyoe meunyoe peue bèe geunteut. Dang tapeurasa-peurasa. Nyan, nyan payah talakèe idin, keudeh phon-phon sab keu nyoe taseumayang tarawih nyang keudua, rakaat keudua, keudeh ka u likot. Alèh nyan teuh taeu sigoe teuk ureueng-ureueng hana lé. Pakon? Macam bèe ureueng. Blah radeh na di bak sagoe jih bèe malaikat suboh. Blah radeh na cit bèe geutiek keu rakyat tu. Bukan. Nabi Muhammad ka siap mandum, geutôb geusôk pakaian syurga. Muhammad ka siap. Geutanyong lé Nabi Muhammad bak Jibril, "Jibril, ngon peue tajak Jibril?" "Muhammad, Allah telah menyiapkan satu kendaraan yang luar biasa, Muhammad." "Pat Jibril?" "Pat ikeue masjid, Muhammad." Kemudian Nabi neukalon, watèe neupandang ateueh burak nyan cukup tari burak, sayeuep dari meuh, intan permata, zamrud, mutiara, cukup gèt geupeugah lé Allah. Mana kendaraan nyang lagèe nyan Nabi brek brok, brek brok, brek brok, laju jiteubiet keudroe jih mata. Geubalek Jibril geutanyong, "Muhammad, tidak senang anda berjumpa dengan Allah?" "Senang, Jibril." "Tapi kenapa anda menangis? Pakon taklik, Muhammad?" Geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Kiban han lôn klik, Jibril. Malam nyoe lôn akan lôn jak perjalanan yang cukup jauh. Allah Taala ka geusiapkan kendaraan yang cukup hebat. Bagi umat lôn singoh jak lam padang mahsyar, mereka tidak kenal garis finish, jak sabe-sabe, muploh thon lam padang mahsyar, muploh ribèe thon lam padang mahsyar, awaknyan ék na geubi kendaraan. Bila umat lôn hana geubi kendaraan Jibril, leubeh gèt malam nyoe Jibril bèk taék kendaraan nyan tajak ngon tapak mantong Jibril." Geujaweueb Jibril, "Nyan nyang gohlom na program, Muhammad." Adak hana tapeugah Jibril. Nyoe ka meukarat lom. Ngon burak ka lheueh meukarat sigoe, ngon Muhammad meukarat lom sa. "Ya Allah!" Ada apa lagi, Jibril? Muhammad bertanya bagi umatnya, keu umat dipaki singoh. "Ék na neubi kendaraan nyoe lôn, hana keunoe jaweueb nyoe." Jibril ka jaweueb laju, umat jih asai patéh lagèe kayu, alèh nyan itinggai lagèe tatam, kon tabi cit. Hana jaweueb lé Jibril lagèe nyan, barulah seunang até Nabi Muhammad. Baru neubeudôh Nabi Muhammad, neupeutoe keunan bak burak. Neusilak ija, "Bismillahirrahmanirrahim." Neubeuet aki uneuen. Watée neuneuk lingkeue keunan ateueh burak, keucundrung migrot burak. 4 mètè cèn burak. Keumudian Jibril jak tanyong bak burak, "Hei burak, kenapa kamu cèn?" Ijaweueb lé burak, "Bagaimana saya tidak cèn?" Baru neubeudôh Nabi Muhammad, neupeutoe keunan bak burak. Neusilak ija, "Bismillahirrahmanirrahim." Neubeuet aki uneuen. Watée neuneuk lingkeue keunan ateueh burak, keucundrung migrot burak. 4 mètè cèn burak. Keumudian Jibril jak tanyong bak burak, "Hei burak, kenapa kamu cèn?" Ijaweueb lé burak, "Bagaimana saya tidak cèn?" Nyang keuneuk ék di lôn nyan tho. Alah, hai burak limpak. Kapeugah uroe malam, ka éh han pat, kapajoh bu han teunang. Tinggai sabe-sabe keu Muhammad, meunyoe kon Muhammad, sapeue kon babah lôn yue nyawa, han tinggai keuh. Nyan keuh nyan Muhammad. Oh, nyan Muhammad, bukan lagi Muhammad laén. Ibeudôh burak, suak, disujud ikeue Muhammad. "Muhammad, please sit down. Silakan naik dan duduk, Muhammad." Nyan baru itheun, nyan eu burak Nabi. Watée hana ituri, han itheun geuék Nabi, sabab hana ituri. Burak Nabi. Burak Aceh hana ituri lé, hai beuék watée. Ijak awak luwa, awak luwa beuék. Dam deh teupeugah, bèk that karat bang nyang ka dua. Hana itamah ju, peugah lom. Bah leumie beuh, takan keudeh sabe patah peulak. Burak Aceh. Rupanya burak Nabi hana ituri, han itheun. Ka keubeudôh ék teuh, watée neuék Jibril rot uneuen, Mikail rot wie, beurangkat. Sigoe jigrob burak sejauh mata yang memandang. Teungoh dipo burak, ata makna burak, barkon kilat. Arti kilat kan cepat ni. Cung, teungoh dipo nyan, Nabi neukalon u yup. Watée neukalon u yup, neukalon saboh gampông, gampông nyan angén beutiup seupoi-seupoi. Bak kayée jih rimbun-rimbun boh kayée seugar-seugar. Alheuh nyan neueu keuadaan suasana jih cukup nyaman. Nabi teurlena neukalon nyan, neuseutop lé Jibril. "Muhammad, stop dulu. Turun dulu. Burak, deuh." Syah, jitreun burak. Watée jitreun burak, Nabi geuyue seumayang, seumayang dua rakaat. Lheueh seumayang, beurangkat lom. Dalam peurjalanan, geutanyong lé Jibril, "Muhammad, Anda tahu tadi sholat di mana?" "Tidak, Jibril." "Itu negeri Yasrib. Nyan negeri Taibah. Satu saat akan dibalik menjadi negeri Madinatul Munawwarah. Gata akan tahijrah dari Mekah keunan bak nanggroe nyan, gata sinan kubu Muhammad." Oh, alhamdulillah Jibril atas informasinya. Mana ureuëng tanyong teungku, neupeugah tanyoe ka geuseumayang geuh Nabi Muhammad. Sedangkan Nabi teungoh geujak seumayang, nyan ka geuseumayang lagée. Nabi geuseumayang ateueh ajaran syariat Nabi Ibrahim. Bak seumayang nyoe awai kheun masa Islam awai kana. Bak Nabi Allah Adam pun kana peurintah seumayang. Contoh jih, Nabi Sulaiman seumayang asar mantong-mantong, hana meugreb, hana luho, hana suboh. Nabi Daud luho mantong-mantong, hana laén. Jadi bak syariat Nabi Ibrahim, dua rakaat uroe, dua rakaat malam. Sehingga nyang dua rakaat uroe nyoe dudoe teubalek watée ka lheueh geucok ata nyang limong watée nyoe, nyang dua rakaat uroe jeuet keu sunat duha, dua rakaat malam jeuet keu sunat tahajud. Nyan artinya meugantoe Nabi, meugantoe syariat. Jinoe nyang hana syariat mantong, kana nyang hana Nabi lé, Nabi ka hana lé. Hana sujih hana lé Nabi lahé lheueh Nabi Muhammad, mantong cit na ureuëng peugét-peugét syariat. Jinoe kon syariat nikheun aliran. Kana aliran baru, aliran nyoe, aliran jih, nyoe. Trok bak aliran hana payah seumayang na bak geutanyoe. Na aliran nyang watée trok watée seumayang nyoe meusti luho, ka trok watée luho. Ingat mantong, pet mata, seumayang luho. Ka selesai. Ka lheueh. Jadi dong mantong pet mata. Meunyoe istilah awaknyan hening cipta. Asai pet mata kalon u yup ka beureh. Puih ho. Jadi nyan na trok bak aliran nyan. Asai ka trok tamong luho, ka trok meugreb. Ingat mantong, nyoe seumayang meugreb. Ka lheueh. Nyang meunyoe teukeudi trok aliran nyoe keunoe, nyang aliran nyang lôn peugah nyan trok keunoe gampông nyoe, nyan neukoh aliran listrik nyang rayeuk, taloe rayeuk neuculok lam punggong. Neupeugah nyoe saboh aliran ngon aliran droe. Hadirin yang berbahagia, buka. Nabi neubeurangkat. Watée beurangkat lom, neuseutôt lom, masa boh teumpat, "Muhammad, singgah dulu." Nabi neupiôh lom. Watée neupiôh lom Nabi, neuseumayang lom dua rakaat. Dalam peurjalanan geutanyong lom, "Muhammad, na tateupat nyan saat nyoe?" "Hana," si Jibril. "Nyan Muhammad, saat nyoe adalah bak Bukét Tursina, bak teumpat Nabi Musa berkomunikasi dengan Allah." Beudôh Nabi beurangkat lom. Watée neubeurangkat lom trok bak saboh teumpat neupiôh lom. Lheueh neupiôh, neuseumayang lom, neubeurangkat lom, geutanyong lom lé Jibril, "Muhammad, saat nyoe na tateupat nyan?" "Hana," cit Jibril. "Itu adalah Baitul Lahmi." Meunyoe jinoe disebut Betlehem, bak teumpat lahé Nabi Isa, aneuk Siti Maryam. Dari Baitul Lahmi, Nabi menuju ke Masjidil Aqsa, ke Palestina. Watée dalam peurjalanan nyan, Nabi sempat neukalon padum-padum boh contoh nyang jeuet keu contoh keupada umat. Antara laén, Nabi neukalon sidroe ureuëng beuet beureukah kayée. Ureuëng beuet beureukah kayée, watée geubeuet maken han ék geubeuet geutamah lé. Geubeuet lé lom, han ék lé geubeuet geutamah laju-laju. Nabi geukheun bak Jibril, "Jibril, kenapa orang itu begitu, Jibril?" "Ada apa, Muhammad?" "Dia mengangkat kayu, tapi kayu yang diangkatnya tidak sanggup, malah ditambah." Yang sering kita lihat di dunia, yang sering, yang biasa-biasa kita lihat, orang mengangkat kayu waktu tidak sanggup diangkat itu kan diuwak. Kan jadi diuwak. Ibarat kata, oh, dikurangi. Dikurangi, ini kok malah ditambah? Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, itu sebuah tamsilan umatmu yang menumpuk-numpuk jabatan. Satu saja jabatannya tidak terselesaikan, meutumpuk-tumpuk jabatan. Meunyoe keu titel, ubé na titel na bak jih. Profesor, doktor, insinyur, bak ujong SH, sisa hidup, teuma hana maté roh nyan. SAG, sarjana alam gaib, bak ujong MM, muntah mencret. Ubé na titel na bak jih, seumayang luho tayue dong hana jitu'oh jeuet keu imum. Tayue dong seumayang luho, bismillahirrahmanirrahim. Padahai seumayang luho ka hana meusu raya. Nyan keuh titel saboh beurandut Muhammad, saboh jih keubuet. Oh. Nabi neubeurangkat lom. Teungoh neubeurangkat nyan Nabi neukalon ureuëng koh padé. Ureuëng koh padé geukoh, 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 rak keue, geukoh, geukoh, geukoh. Abéh geukoh rak keue dudoe geubalek keue, geukoh rak likot. Rupanya rak likot rak keue nyang bak geukoh nyan ka timoh ka masak lom. Geubalek keue geukoh rak noe rak likot ka timoh lom ka masak lom. Begitu cepat, begitu ekspres. Hai ekspres nyan keu cepat. Si contoh lôn peugah, jak dari Lhokseumawe Bireuen, barokon tapreh Kurnia, tapreh Seudako, nyang dudoe teubiet BE, ka na BE, Bireuen Ekspres. Di ekspres cepat, dalam sibak rukok, tabeh ka trok keudeh u Bireuen. Hai lheueh nyan pula padé barokon 6 buleuen barô jeuet koh, lawét nyoe 3 buleuen 10 uroe, 100 uroe, siap panen ekspres. Tameukawen jameun sithon barô na aneuk miet, lawét nyoe na nyang barô reuncana ka na aneuk miet, ekspres. Tengok pike lé. Itu nyang bagang that na aneuk miet ekspres bu. Di ureuëng meukawen lawét nyoe pih saban lagée ureuëng sôk bajée lagée tabloe pakaian, ureuëng bloe sipatu geujak bak toko nyang sipatu nyan padum bang. Sipatu hana meuteuntée peulom, ci deuh leumboi paih, bloe ju sipatu, geucok ju sipatu, péng galom geubayeue aki ka u dalam. Pukon aki u dalam hita bayeue galom. Peugah teuk guru bang. Mak, contoh lah, sipatu galom teumangso. Bayeue hana, peugah hana cocok. Nyang keuban-ban buet lawét nyoe meukawen. Meukawen ju lé, éh ju sapat-sapat lé, na maneuk saboh dudoe peugah hana pat, hana cocok. Upada cocok maka u dalam. Teuka teubiet u luwa, hana teudoa-doa, buka lé. Nyang keuneuk peugah, geutanyong lé Nabi, "Eh Jibril, ureuëng nyan koh padé dikeue geukoh likot timoh peue nyan?" Geupeugeujaweub lé Jibril, "Eh Muhammad, nyan keuh tamsilan umat gata nyang memberikan sedekah." Bi sedekah, sadaqatun jariyatun, sedekah jariah. Makna jariah, mengalir pahalanya tidak putus-putus. Beudôh Nabi beurangkat lom. Teungoh neubeurangkat-beurangkat, Nabi neukalon ureuëng tuha cukup brat tuha. Nyang bak Aceh kon tingkat tuha, utok tambah yok-yok lagi. Ureuëng tuha nyan geusok pakaian dikhan badan, pakaian geucukup indah, tapi ureuëng cukup brat tuha. Geutanyong lé Jibril, "Eh, Nabi Jibril, kenapa nenek-nenek itu pakaiannya begitu indah? Karab na maté cukup lagak geusok pakaian." Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, itu umur perempuan itu menandakan umur dunia yang sangat tua sekali." Donya nyoe tuha that-that ka Muhammad. Nyan pakaian ureuëng inong nyan, itulah hiasan dunia. Dunia nyang seumaken uroe seumaken dihias, dihias, tari, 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 tari laju, ureuëng tuwoe keupada umu dunia nyang ka tuha. Neukalon di lalée ureuëng ngon donya, uroe jih kon lalée ureuëng ngon radio. Dudoe teubiet, ka hana lalée lé ngon radio, ka lalée ngon tip. Dudoe lé nyan ka teubiet TV, ka lalée ureuëng bak TV. Iteubiet parabola, lalée ureuëng ngon parabola. Iteubiet Indovision, lalée ureuëng ngon Indovision. Lawét nyoe ka na Astro, ka beudôh ureuëng bloe Astro. Alheuh nyan ka na DVD, ka lalée ureuëng ngon DVD. Lawét nyoe ka na HP, lalée ureuëng dum ngon HP. Kon aneuk muda nyang ka tuha, teu SMS dan sôk kacamata dua lapéh. Mantong cit bloe HP. Kon salah HP, salah ureuëng. HP peue salah? HP kan beutôi jih. Dia sebuah produk manusia yang menjunjung tinggi nilai-nilai kejujuran. Neu HP dum na jujur HP, teutelepon gob meunyoe han sép leumbôi, musoh ju lam HP nyan. Nomor yang Anda tuju mohon diperiksa kembali tujuan Anda. Nyan neu kan beutôi jih, tapi salah leumbôi. Nyan lah neupeugah bahasa Aceh, bèk that neukarat nyoe leumbôi salah, nyan peurintah lom. Ya. Kali nyan tiga-tiga ka teutelepon gob, dipeugah lom lam HP nyan. Nomor yang Anda tuju berada di luar jangkauan atau sedang tidak aktif, cubalah beberapa tahun lagi. Beberapa saat lagi. Berarti HP ureuëng nyang tatuju nyan teungoh maté, adakala hana sinyal. Nyan ka beutôi HP. Alheuh nyan teuka HP lom digogot, ten, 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 ten. Blak, takalon lam HP, iteubiet. Maaf, jaringan sibuk. Berarti jaring teungoh sibuk, mungkin teungoh ipok kuit. Teungoh ipok mujahid, mungkin. Ilôn lôn pike meunoe. Adak meusangkira malaikat geutem mubuet lagée nyan, sunggoh ureuëng mandum ituri teungku dan ituri teungku imum. Si malaikat geumubuet lagée nyan. Watée seumayang sidroe ureuëng, malaikat geudong di sampéng, geubri watée. Allahu Akbar. Salah teuh baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Geucukée lé malaikat, nomor Fatihah yang Anda baca mohon diperiksa kembali tujuan Anda. Engka payah taulang lom. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Mantong salah geucukée lom. Nomor Fatihah yang Anda baca berada di luar jangkauan atau sedang tidak aktif. Cobalah 100 kali lagi. 100 go geuulang. Geuulang ka 100 go, rupanya 100 go geuulang. Mantong salah. Ai jubir roh. Tudong habéh geupike geumat bak punyueng lé malaikat geutalib, "Maaf, sembahyang Anda jaringan sibuk." Nyan keuh barô. Ban beungoh Pak Camat trok rumoh Teungku Imum, Geuchik trok rumoh Teungku Imum, Wakil Bupati trok rumoh Teungku Imum. Ban beungoh ka trok Wakil Bupati. Wahai Wakil Bupati, baru mau bangun Teungku Imum. "Assalamualaikum, Teungku Imum." "Waalaikumsalam." "Oh, Wakil Bupati, ya, peue na pakat, Pak?" Meunoe, Teungku Imum. Seumayang lôn meunoe suboh, ipeugah nomor Fatihah yang Anda baca mohon diperiksa kembali tujuan Anda. Nyan peue salah? Beutôi jih Teungku Imum, nyan nomor Fatihah droeneuh ka iblokir, Pak. Payah neupasoe pulsa 10 juta, tapasoe kode PIN ibuka lom. Di Wakil Bupati 10 juta, nyoe droe geuh si 20 juta lagée. Alheuh nyan geujak mukim, mukim 7 juta. Geuchik gampông 5 juta, masyarakat 3 juta. Nyan ka kaya Teungku Imum. Teungku Imum tinggai peugét pamflet bak sablon, jituléh beugét, ipék bak rumoh Teungku Imum. Teungku Imum ponsel. Di sini menjual voucher Fatihah, elektrik dan non elektrik dan menerima servis sembahyang. Buka. Buka, kai plueng ke HP dengan dah belah Isra Mi'raj. Bukai lé. Hai, hana deungoe lé, ya. Ata lé tuan peugah bunoe, nyan keuh lalée umu inong tuha nyan, umu donya. Donya nyoe tuha that-that, tapi semakin hari semakin dihias ureuëng tuwoe keupada donya. Maka neukheun lé Nabi, "Ad-dunya mata wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah." Dunia adalah hiasan, sigét-gét hiasan inong nyang salihah. Ikheun lé ureuëng kheun meunoe kheun. Setiap keindahan yang tampak oleh mata hanyalah perhiasan, perhiasan dunia. Ternyata sigét-gét hiasan inong nyang salihah. Tapi bak tamita inong salehah, pih cukôp that. Kitab, meunyoe dalam kitab I'anatul Talibin, bak lapék phôn ka meurumpok, "Al-mar'atu salihah kal ghurabil a'sam." Inong nyang saleh lagèe tamita ak-ak putéh dua sayeuep. Pat tamita nyang meu-ak itam na lé. Teukeudi na ak-ak payah tacék semprot. Meunyoe ka tacék semprot, ka ak-ak rakitan, kon ak-ak asli. Meunyoe meunan tamita inong saleh teungku payah that-that. Lam gampông nyoe tamita dua droe inong saleh, payah tateumé. Meunyoe inong salah, dua boh tronton na barang. Ka, beudôh Nabi beurangkat lom. Neubeurangkat, neubeurangkat, Nabi teungoh neubeurangkat nyan, rupanya na ureueng hôi siblah raunun, "Muhammad, singgah dulu!" Nabi hana neukalon, hana neupeureumeun. Rupanya na ureueng hôi siblah rawi, "Muhammad, mampir dulu!" Nabi pih hana neukalon. Dudoe geutanyong bak Jibril, "Hei Jibril, tadi rasa-rasanya ada panggilan sebelah kanan dan ada yang memanggil sebelah kiri, tapi saya tidak melihat. Lôn hana lôn peureumeun dan hana lôn kalon. Soe, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, panggilan sebelah kanan adalah Yahudi, sedangkan yang sebelah kiri adalah Nasrani. Bila gata takalon uneun, umat gata jeuet keu Yahudi. Bila takalon wie, umat gata jeuet keu Nasrani. Tapi untunglah Muhammad, anda tidak melihatnya. Hana roh takalon uneun, hana roh takalon wie, maka selamatlah umat anda." "Oh, terima kasih, Jibril." Geubeudôh Nabi, geubeurangkat lom. Watèe geubeurangkat nyan, rupanya Nabi karab trok bak Masjidil Aqsa, neukalon u likot. Watèe neupaleng u likot lé Nabi, neukalon seugeurombolan nyang teungoh iba apui. Cukôp raya apui. Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Jibril, siapa itu?" Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, itu afrit." "Peubuet jih?" "Nyan neuk teuk gata, Muhammad." "Pakri, Jibril?" "Hana peue yo, Muhammad, akan lôn peurunoe saboh doa, Muhammad." Geupeurunoe teuh doa, "Rabbi inni a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun." Oh, lheueh geukheun doa nyan, blum, sabui afrit. Jeuet gawé. Nyan kan? Neukheun lé Jibril, "Muhammad, nyan keuh afrit nyan nyang tukang peukaru umat gata. Leubeh-leubeh watèe neuk seumayang. Nyang keujeuet watèe neuk seumayang macam ni peukaru teuh. Tapét mata taseumayang, Allahu Akbar, tapét mata teuingat teungkon-kon singoh di Bireuen, di teumpat preh. Man tuwoe ku SMS di pulan meunoe. Oh, man pulan. Tapét mata macam deuh. Taseumayang ramé-ramé, tableuet mata, Allahu Akbar. Enteuk taneuk sujud, ka takalon punggong bah. That raya punggong. Nyang ubé nan punggong, ilôn kolor lôn bri padum itu. Lam seumayang, teubayang kolor kok. Allahu Akbar. Pas sujud, taeu dapat agi gob, that ancu dapat. Nyan pasti awak tonon. Dan puas salah. Ladôm seumayang geutanyoe ngon seutôt-seutôt barang gadôh. Sidroe ureueng inong gadôh taloe takue jak seutôt ban saboh nyan hana geuteumé-teumé. Uroe karab abéh meugrib, ikheun lé aneuk mak neujak seumayang. "Oh, seumayang teuma taloe takue gadôh nyan jeulamé bak yah. Meunyoe gadôh nyan jeulamé nyan lôn-lôn geutaliek lé yah." Neujak seumayang keudéh mak, "Eunteuk lôn seumayang, lôn taseutôt dua-dua." Geubeudôh jak seumayang, Allahu Akbar. Alèh ku bak bajèe kutang bak palang mo. Lam seumayang jih. Ladôm geuseumayang geudong bak jeundela. Allahu Akbar. Mata keudéh u jalan. Ibeudôh honda pun, ipok aneuk miet saboh. Meukaru tu ulôn geukarat geuseumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Ngon teuleukom geuplueng bak jalan. Trok keudéh ureueng ka cerita-cerita, geututôp nyan, oh, ka meunan cerita. Nyang beutôi, honda nyoe ka irém tang nyoe. Aneuk nyoe mata keudéh. Iplueng laju, alèh ikalon ngon ni. Rupanya reubah keunoe, i honda nyoe pih hana ituho balek lé. Reubah meugintan teuk, si agam nyoe cukôp brat irém. Watèe irém beuputa-puta, nyoe keunoe bak sagoe lueng. Inong jeulaih aku lam deungoe seumayang. Teungoh geuseumayang jeulaih geukalon. Kiban cara geuseumayang. Nyang jeuet seumayang geutanyoe nyang paih geutanyoe jeuet keu wartawan. Habéh bina berita dari puwoe. Ka, nyang keujeuet nyoe keu afrit nyoe Muhammad tukang peukaru umat gata watèe keuneuk seumayang. Maka, neubeudôh Nabi ditamong dalam Masjidil Aqsa. Lheueh neuseumayang ban neutamong Nabi, ubena para malaikat nyang na lam Masjidil Aqsa nyan neubeudôh mandum neuhormati Nabi geutanyoe. Neuseumayang dan neuikuti oleh para malaikat. Lheueh neuseumayang, Nabi geuseudiakan ié lhée boh glah lé Jibril. Ié putéh, ié arak, dan ié susu. Muhammad, karena gata cukup jauh perjalanan, silakan tajieb ié, Muhammad. Nabi tanpa memilih-milih, tapi apa yang dipilih itulah yang terpilih. Hom geuteugom susu lé Nabi, blah geujieb. Hana habéh geujieb, geukeubah seperempat lam glah, bom geupeuduek lom. Geukheun lé Jibril, "Fitrah, fitrah, fitrah ya Muhammad. Suci, suci ya Muhammad." Ada apa, Jibril? Anda sedang dites oleh Allah, tapi lulus dalam ujian. Geutanyong lé Nabi, "Peue ata, Jibril?" "Muhammad, nyoe ié putéh, meunyoe tajieb ié putéh nyoe, umat gata akan karam sebagaimana karam umat Nabi Nuh." Adak meurôh geujieb ié putéh Nabi, baroesa tsunami, baroesa meusaboh hai keubah. Teuma saboh teuk, Jibril? Nyang saboh teuk ié arak, Muhammad. Meunyoe gata rôh tajieb ié arak, Muhammad, umat gata lam donya mandum teler. Dum hana geujieb Nabi, geuta ramé ka ureuëng teler. Mungken nyoe peungaroh glah toto. Ié wak. Tapi Muhammad, nyang tajieb lé gata susu. Susu nyan leumak-leumak mamèh. Nyang geujieb umat gata leumak-leumak mamèh ureuëng. Nyang geujieb umat Muhammad, nyang malém hana ubat, nyang bangsat pih leumboi that. Hana teu'ong peugah. Tapi Muhammad sayang. Pakon sayang, Jibril? Gata hana habéh tajieb ié susu nyan, takeubah bak punggong glah. Nyang geujieb umat gata hana habéh tamong syeuruga. Geuteugom lom lé Nabi keuneuk jieb sigoe teuk, "Oho, Muhammad, hanjeuet lé." Uma nyoe keuteulah that-that Nabi. Nyang geujieb umat Muhammad hana habéh tamong syeuruga. Le tinggai lam nuraka. Meunurot hi di malam nyoe cit ramé tinggai. Ka ramé tamong, ramé tinggai. Adak meuramé tamong cit alhamdulillah. Ka keuh? Nyang inan meuhi teulah dalam perjalanan Nabi nyan, meuhi teulah keuh. Geubeudôh Nabi geuteubiet u luwa. Watée geuteubiet u luwa masjid, geucok lé Jibril geupeuék ateueh sineuk aneuëk batée. Geupeudong ateueh aneuëk batée nyan. Jibril rot uneuen, Mikail rot wie. Burak ka geuikat idéh. Watée neudong ateueh aneuëk batée nyan, brum meureuek reunyeun. Saboh reunyeun beunama Sulam Jannah, tangga syeuruga. Aneuëk reunyeun nyan geupeugét dari meuh, intan, zamrud, mutiara nyang cukup indah geupeugét lé Allah. Keupeue tujoh neuëk aneuëk reunyeun? Meulambangkan langét tujoh lapéh. Neugilha lé Nabi bak aneuëk reunyeun nyang peurtama. Watée neugilha bak aneuëk reunyeun peurtama, sab jibeuet. Cukup cepat, lagée taék lift keudeh. Keudeh bak langét nyang keuphon. Sedangkan langét-langét malam nyan mandum geujaga keutat lé malaikat, supaya tidak ada syaitan iblis yang bisa tembus ke langit. Jagalah, sebab ureuëng rayeuk lewat. Geutanyoe neueu teuh neujak presiden, dua uroe teuh neujak presiden, teuntra ka peunoh lam gampông. Jaga mandum kupu supaya jangan ada teroris. Peuduek-peuduek bom teuh. Rupanya langét geujaga keutat. Geutok-tok pintoe lé malaikat Jibril karena langét geujaga lé malaikat. Geutok-tok pintoe. Watée geutok-tok pintoe nyan geubuka pintoe, bak geubuka pintoe. Sab geubuka pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Buka pintoe. Nabi geuék sab, geuék ateueh bak langét nyang peurtama. Watée geuilha bak langét nyang keuphon, Jibril geukalon u yup. Watée neukalon u yup lé Jibril, geukalon aneuëk batée bak geuilha lé Nabi jiék u ateueh. Geutanyong bak aneuëk batée lé Jibril, "Aneuëk batée, ho neujak?" Ijaweueb lé aneuëk batée, "Isra Mi'raj." Hana muho Isra Mi'raj. Treun. Han. Treun. Han. Treun laju. Han. Treun. Han. Geukheun lé Jibril, "Kreueh keu lé ka?" Ijaweueb lé aneuëk batée, "Adak meuleumiek cit dimphan." Sebab kreueh keu aneuëk batée. "Hai, ho kamoe jak?" Ijaweueb lé aneuëk batée, "Kamoe seutôt Muhammad." "Keupeue ka seutôt Muhammad?" "Jibril, malam nyoe lôn ka lheueh jigilha lé gaki nyang paleng mulia lam donya. Hana gaki laén nyang leubeh mulia daripada gaki Muhammad. Nyang keujeuet adak jeuet lôn meusapat ngon Muhammad. Tapi meunyoe roh kutreun jigilha lé gaki ureuëng laén, kutakot ulôn sapat ngon ureuëng nyan. Meunyoe tapat ngon ureueng nyan, ka meuteuntèe dah lam nuraka. Tapi meunyoe ngon Muhammad, ka meuteuntèe lam syeuruga. Geutanyong lé malaikat Jibril, "Mai kah ya keu nuraka?" "Bèk ya teuh." Hana ka eu ayat Allah lam Quran? "Fattaqun naral lati waquduhan nasu wal hijarah." Fattaqun naral lati. Takut olehmu akan neraka. Waquduhan nasu wal hijarah, nyang asoe nuraka nyan manusia ngon aneuk batèe. Geucok aneuk batèe lé Allah geupeulop lam nuraka, geupeudeb aneuk batèe ngon teuk manusia. Nyan keuh meunyoe lôn kuigét lé ureueng laén, kutakot geuteuk lôn ngon teuk, geupeuhu lôn ngon teuk jih. Lôn han jih. Geukheun lé Jibril, "Meunyoe han ka keuh, nyang pokok kah, kah, watèe jih." Itu lé aneuk batèe, meunyoe watèe jih, u yup han kutem treun. Meunyoe hana ka keuh inan ju tinggai. Meutinggai di bak langèt geuphon. Aneuk batèe nyan tinggai bak langèt geu, meunyoe na reuncana kalon, neukoh puri-puri neu-ék ju neu-ék, bèk peukalon. Sehingga bak langèt nyang geuphon nyan, Nabi neukalon sidroe ureueng cukôp raya. Di sampéng ureueng raya nyan siblah rot uneuen na seukeulompok manusia, alladzina abyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah. Mereka yang mukanya putih bersih bersinar, mereka itu yang kena rahmat Allah. Sedangkan siblah rot wie ureueng nyang raya nyan, ada sekelompok manusia, alladzina abyaddat wujuhuhum fa fi laknatillah. Mereka yang mukanya hitam pekat, mereka yang kena laknat Allah. Nabi geutanyong bak Jibril, "Jibril, soe raya that nyan?" Geujaweueb lé Jibril, "Itulah manusia produk pertama Allah yang tanpa ibu dan tanpa ayah, dialah Nabiullah Adam alaihissalam." Oh, nèk lôn lagèe. Geujak jak meurumpok ngon Nabiullah Adam. Geukheun lé Nabi Adam, "Oh, Muhammad cucoe lôn ka troh talangkah keunoe." Geutanyong lé Nabi Muhammad bak Nabi Adam, "Ya Nabiullah Adam, soe siblah rot uneuen muka putéh gleh tari-tari nyan? Seudangkan droe-droeneuh taneukalon keunan droe-droeneuh teuseunyum." Geujaweueb lé Nabi Adam, "Nyang putéh gleh muka nyoe beusinar-sinar, nyoe Muhammad aneuk cucoe lôn nyang keunong jiseumayang sabé muka." Nyang keujeuet muka awak nyang gleh-gleh. Awak seumbah-seumbah Allah Taala nyoe awak taat kepada Allah. Man siblah rot wie nyan muka itam-itam that lagèe, nyan teuneuk keunan droe-droe neukrot muka. Muhammad nyan jeuet that cerita bak kah, awak nyan meuseujid hana dipat, beulasah hana didoho. Alèh nyan nyang itam muka nyang hi lagèe bui nyan awak pajoh korupsi Muhammad. Nyang hi asèe nyan awak pajoh breueh pitrang, padé-padé jakeuet jih. Beuras raskin geubagi keu ureueng gasien, awak nyan pih takan nyan jih. Ha, han jeuet that cerita Muhammad, ka éh ju beudé. Peudeh-peudeh hana paham dum lagoe nyan. Geulakèe idin lé Nabi Muhammad, geuék bak langèt keudua. Bak langèt keudua meurumpok ngon Nabi Isa. Geutanyong lé Nabi, "Eh Jibril, siapa itu?" Geujaweueb Muhammad, "Itu Nabi Isa, anak Siti Maryam. Nyan pih manusia nyang lahé tanpa ayah." Nabi Isa, ayah geuh hana, tapi lahé. Siti Maryam selalu dalam beribadah kepada Allah, hana pre-pre geuibadat. Bak siuroe neupeugah lé Allah, "Jibril, tabeudôh Jibril tajak keudeh bak Siti Maryam, tajak jok aneuk saboh, bèk sidroe." Geupeurunoe lé Allah Taala meunoe cara. Geubeudôh Jibril geutamong lam kama Siti Maryam. Siti Maryam meu-ureueng han tao kalon. Geulalée geugeutôb-tôb droe geuibadat sabé. Watée geutamong Jibril geupeuhi droe geuh lagée sidroe aneuk muda ganteng. Ban geutulak pintoe lé Siti Maryam lam kama, geukalon aneuk muda cukup ganteng, hantom geuh dubna lagak ureueng. Meugeukriet lé Siti Maryam cukup raya, "Au! Au! Teubiet! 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 Keunoe lam kama lôn, teubiet!" Geukheun malaikat, "Oh, oh, oh, ya, oh, ya, lôn malaikat." "Ah, malaikat. Meugudong-gudong maté até kau. Peubuet keunoe." "Maryam, amanah Allah geuyue jok aneuk keu gata saboh." مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.